Nugui nono ang le tini bwkhao jala nangma se. Nugui nono ang le tini bwkhao jala nangma se. Gana o phai si di, ang bai kok sa phai di, tai kisa bathak di. झटका लगा ली nile bijli girai, nono nugui bwkhani kobor chamani. Hinkhe bahai tongbai khajani mare tei kiching song kha khaio norokbo jotono kaham kwrwngno tongna hwnwi. Hinkhe ang tini haino hai tei kaisa norokni bagwi Kokborok official music video no twiwi explain khai tubui phaikha, norok nai tongdi e video no puilani simi paithak jora. Chwng e chikonsa video ni bisingtwi kaham kheno sai malainai. E Kaubru official music video khaitani o sabo sabo help khaikha eba khe sabo sabo chubakha. Tai chwng aborokbo sai malainai. E Kaubru official music video bo channel o release khaijaknai eba khe chwng bo channel ni bisingtwi nugui mannai. Norok nai tongdi hinkhe e video no puilani simi paithak jora. Phaidi hinkhe chwng puilano sai malaino casting o sabo sabo tong. Casting o tongo Joseph tai Mary Debbarma. Phaidi hinkhe tabuk sai malaino choreography o sabo tong. Choreography o tongo Sino. Phaidi hinkhe tabuk sai malaino direction o sabo tong. Direction o tongo Ruwai Debbarma. Phaidi hinkhe tabuk sai malaino lyrics o sabo tong. Lyrics o tongo Romba Alex. Phaidi hinkhe tabuk sai malaino compose o sabo tong. Compose o tongo Romba Alex tai Sumpi. Phaidi hinkhe tabuk sai malaino makeup artist o sabo tong. Makeup artist o tongo Sino. Phaidi hinkhe tabuk sai malaino cinematography o sabo tong. Cinematography o tongo chini takhuk Ruwai Debbarma. Phaidi hinkhe tabuk sai malaino singer eba khorang rwnai sabo sabo. Singer eba khorang rwnai wngkha Romba Alex Tripura tai Sumpi Chorkhi. Hinkhe bayapsong norok e chikonsa video ni bisingtwi kaham kheno saui no mankha na e Kokborok official music video khaitani o sabo sabo help khaikha eba khe sabo sabo chubakha. Phaidi hinkhe tabuk sai malaino e Kokborok official music video bo channel o release khaijaknai eba khe chwng bo channel ni bisingtwi nugui mannai. E Kokborok official music video no chwng nugui mannai Naithok Production YouTube channel ni bisingtwi. Hinkhe bayapsong norok e video no bahai nangjakha abo norok comment box o comment khai sadi, tai video no chajakgwi tongo khe video no kaisa like riwi tei norokni logi rok bai share khainani tapokdi. Hinkhe bayapsong norok e Kokborok official ni teaser rokno nukya kwrwngwi tongkha hinkhe ang ani video ni description o link riwi rinai, norok yang twi phano thangwi nai mano. Hinkhe bayapsong norok jodi kebo ani o channel o kwtal phai tongo hinkhe subscribe khaiya kho hinkhe please tabukno subscribe khaiwi ganani bell icon no sinwi all o press khaina di. Tamoni hinkhe ang jephru kwtal kwtal video upload khaio, aphuru no jotono sai swkang norokni orono notification sogwina bagwi. Hinkhe bayapsong video tinini bagwi aswkno, haino hai malai phini norok bai kwtal update ni bisingtwi, tei norok bo jotono kaham kwrwngno tongdi.